Ibilang Tilawag City Police Station ang minimal wenno saan unay nga ado dagiti may record nga aksidente kaditi kalsada iti syudad Tilawag. Nupay kasta agtultuloy latta tinaiget a panang palagipda kaditi motorista iti panagan-annad tapnon adda bumasit pa iti kaso ti vehicular accidents. Itay laing bigat. Aksidente anadong parti may sa motorsiklo ti sarsarun wen ng MPV iti kalsada sa Kupen ti Barangay 47. Numan pay awan tinadangran at damit ti dadael digiti lugan kang runaanen ti MPV. Pagkanang ko, nagpatawid ako doon sa matanda kasi nakita ko nga, baka matamaan siya nung kabilang lane. So uminto, tiningnan ko naman yung rear. Wala talaga sasakyan. So uminto ako, ng medyo mas mabilis sa normal, pero wala, tinitingnan ko Wala talaga. Tapos, nung nasa gitna na yung matanda, saka ko naramdaman yung boom. Bumangga na yung motor. So mabilis talaga sila, sir? Oo, kasi wala pa siya sa rear ko Pinadas mi dawaten ti komento ti rider ngem nagkedked daytoy nga pa-interview. Kas katinulungan met ti otoridad, nangidunar ni Mayor James Brian Alcid ti breathalyzer ang mausar ti panang determinar no addaan ti impluwensya ti arak ti maysa a driver. Sumagmamano ngamin kaditi aksidente ket adda pa kairamanan ti nakainom a driver. Babaen ti panang blow wenno panang puyot ti device, makita ti breath alcohol reading. Pos usar de ito nga breathalyzer apo kadi kitay kwa tayo. Motorista tayo, iti panagisaysayang kat tayo, ti checkpoint tayo, o plansita, akit di kitay madlaw tayo nga nakainom, akit ikata iti breathalyzer, akit no nag 10% ti breath alcohol content na, akit mabalin tayo nga i-refer dito i-GMT hospital at no i-certify di kitay do doktor. Iti PNP lawag, akit stricto ka na seryoso implementation kadigiting ordinansa tabarbareng bumasit iti vehicular traffic incident tayo involving drunk driving. Malaksid iti breathalyzer, addaan pa yan digiti otoridad ti syudad Tilawag ti decibel meter ang mausarmet ti panang determinar no naringgur unay ti may sa alugan. Digiti noungor alugan ti maibilang akaraman ti noise pollution arason ang naiget ang may pagpatungpal ti anti-nuisance. Marukod DJ Kwada, marukod DJ Ungor DJ motor dagat no limampas iti 99 or 100 above DJ decibel na ket na violate dan except para iti 400cc nga makina nga agpangato. Idawdawat da iti panakikaykaysa digiti motorista. Kunada ti laing gagimda ket ti kinatalged ken pagsayaatan ti amin. Pasapol nga sumurot tayo kadigiting ordinansa. Kaya natay panagan-an natin nga kang kanayon, disiplina iti bagi, panagusar ka di crash gear, ken dato'y panagin inom. Iwasan tayo kumaapo, hantay drive no, nakaroon di inom tayo. Or lumabas tayo, amo tayo lumabas tayo 10%. Kabayatan na upat alugan tinatupakan ti dakkela kayo ti Akasya iti blessing area ti Minor Basilica of Our Lady of Manawag pasado alas 5 idi malem kalman. Iti investigasyon, mabendisyonan kumapay laeng diti upat alugan pakairamanan ti may sa avan ken tallong SUV di matupakan ti nabuan lakayo. Dagos met ang nagresponde ti pulisya, BFP ken MDRRMO ang nangiwayat ti clearing operation. Awan met tinasugatan ti insidente. Mark Magdirila, Balitang Solid North.